Assalamualaikum. Біз Діндей Тағамлар кафесіне келдік. Бұл жерде кішігірім реклама қыламыз. Реклама қылуымыздың мақсаты жақсы тағамдар осы жерде істелінеді. Видеодан оны көріп барасыз. Сіздер видеоны енді көріп отырған ықылас пенділер болса, видеоның астында қызыл подписасы түймесі бар, сол қызыл подписасы түймесі басып, каналымызға аза болып қаласыз. Біз жіберіп отырған видеолар бірінші осы жерге жетіп барады сіздер. Соның үшін азат тағамдарды бір қатар түсіндіріп өтемін. Мүлдем тағамдар деген бұл тандыр самса бар. Духовка самса бар. Доставка бесплатный екен. 97-705-99-91 номеріне қазірдің өзінде звонок етесіздер, сізге тағамдар жеткізіп береді. Бұл жерде қандай тағамдар бар? Не заттар бар? Видео дауында көріп барамыз. Видеода ұзақтаспаймыз. Қане, іштен бастап көрсетейік. Достар, көріп отырғанымыздай, 50 адамға десе, тек қана бұл жер емес, тағы да Отырған орындарымыз бар. Төрт адам, сегіз адам. Мақтау не емес, бұл жердегі тағамларды жеп, дәмін тартып көргеннен кейін өзіңіз білесіздер. Достар, білесіздер, мен простой нелерді, рекламаларды онша көп шығара бермеймін. Осы ауқаттарды мен жеп көргеннен кейін, мазалы болғаннан кейін реклама қыламын. Простой нелерді реклама қылмаймын. Өздеріңіз білесіздер, бұрында келатырған менің классметтерім, олар жақсы біледі менің қандай екенімді. Соның үшін бұл жерге келіп, осы ауқаттардан дәмін тартып көрсеңіздер, мен мақтап отырғанымды өздеріңіз сезесіздер. Бұл жерде неше адам істеп жатыр? Үйірді сол. Пока 4 адам істейді. Құдай қаласа ұстап жүрсе өзі, тағы адам аламыз. Жұмыс істейді. Достар, сол жердегі қазір мен сұрап отырған затым, бұл жердегі тағамдарды кім істеп шығарады? Неше жылдан бері істеп келе жатқан асқазы тағамдар бар, оларды әсіресе палау. Зор екен, дәмі аузында қалды, жақсы. Растай қалдыға. Әрбір шымшық сойса да, қасап сойсын деген бар, өзінің ұстасы шебер екен. Палау осынан көріп тұрғаныңыздай, арзан сенада, дым қатты қымба демек екен, орсысты үлкен. Палау өзінде, палауды 10 жыл тәжірибеге ие, палау өзі істейді, 10 жылдан бері істейді. Палау басқазатларын бәрі ауқатымыз мазалы. Неге палауларды заказмен істейміз. Құдай қаласа келсе, бәрі адамға бонустарымен істеп береміз. Бонус бар, иә? Бұл қанша уақыттан бері ашылды? Мен бұл жерде көрмеген едім. Ашқаным осы 15 күндей болды. Ташкент болды. Шайба түсіп, бұл енді қайтқан номерадан Самсон. Номерадан Самсон. Қазір Самсонларыңызда бар ма? Самсон таусында. Самсонға бес ұнатын. Және бағана тұрған негізі кешкенге ауыз ашаға ауқат пісіріп не қыламыз дегенсіз. Ауыз ашаға сорпа болады, палау болады, сөйтіп бір стакан не болады, компот, құрма болады, соның бәрі 35 мың сом болады. Құстан білемін, көріп тұрғаныңыздай 35 мың сомға барлық заты менен бар екен, келіп сол жерден ауқатланып. Мысалы, ауызыңызды сөйлеуге барсаңыз болады екен. Нөмерге звонок етіп, қанен адамымыз, 4 адамымыз, 5 адамымыз, 10 адамымыз деп айтса, соған алып тәйірлеп қояды. Бонус болады Құдай қаласа. Бонус болады. Ол енді номерлеріміз бағанағы баннерімізде тұрған номер номер бар. Сол номерге хабарлассақ, бір номер болады. Бір номер. Үлгере ме? Үлгереді. Қосымша номер қосасыз ба? Үлгереді, Құдай қаласа, енді қосып айтамыз. Құдай қаласа, видеомызды жұмақламаймыз, Құдай қаласа, алдында қаншама видеоларымыз бар. Ертең Құдай қаласа, машина базарымыз бар. Күтіп тұрасыздар, бір дана лайк басып, қолдап кетесіздер. Ал достар, онда видеодан ұзақтаспайсыздар, 21-ші микрорайонға барып, сол жақтағы самса, пирожки, соларды түсіреміз. Сол жақтың ұсталары осы жерде істеп жатыпты. Жаңағы айтып өткендей, мүлдем тағамдар. Бұл жерде тандыр самсамыз бар, духовка самсаларымыздан бар. Доставкасы әлбетте бесплатно. Артымыздағы номерді экранға қойып өтемін, сол номерге байланысып хабарлассаңыз болады. Достар, жағы 26-ші микрорайондағы ашылған кафенің иесі, әжайып инсан.
Бұл Светлана базарда 21-ші микрорайонда Светлана базарға қарама қарсы самса, духовка самса, тандыр самса. Бұл Ташкент самса еді бұл аты. Ташкент самса. Қазір сол жерге келдік. Бұл жерден де видеоролик қыламыз дедік. Қазір самсалардың бағаларын білеміз. Бағанағы ұсталар ғой, жерден бәрін жеткізіп отырмын. Қазір грильдің Sen Allah'ın kısa da? Yürüdü de adını kovur var, anakta da adını kovur var. Ya oyakta denir, bir yakta denir. Grillerimiz kaçı da mı var? Grill var, grill. Grill, limonzondan, sosundan, dastaklası 5 var. Bir yerde de dastaklısı 5 var. Dastaklısı var. Moks kalasının içine dastaklı olup bir alasın. Lavaş, hamburger, kovur, şovurma, pizza, lavaş, pizza andayı. Сол бизге тумунан бөлүп коюп сондой пиццалар жок. Э, бул самсалар 3.5-дан, картошка самсалар 1.5-дан. 24 саат ашыкылат. Бул 24-тө 7 деп жазылган. 7. 24 саат бою сүйүлө келип, оокатланса, оокат жок эле бирде самса, основной самса менен пирожки, мороженое бар. Энди келип семьяңызбен келип демалып отурып не алатын болса 24 саат сүйүп ашып турады. Бул Нөкс қаласының ішіндегі көпшілік біледі енді Нөксімізге қыдырып келген кешке қарап 12-ден кейін аш болдық дейтін болсаңыз 24 сағат ішінде ашылады пирожки самса грилліміз барлығы бар бірақ спиртной жоқ спиртной бұл жерде сатылмайды ол болмас спиртной жоқ көбіне көп самса пирожкиге күндізгін баса баса адам болады оны өзіміз білеміз бала адам көп Мен яқта көрсетіп таныстырамыз ба? Руслан, қай жерде тұрасың? Қайсы томда? Не затқа келдің? Самсаға келдің ба? Самсаға кетуге келдің ба? Маза алмасам салар? Ай, молодец. Са грилерім. Грилерім уже азайып тұр. Thank you.